Hello, my wonderful and amazing people. Una welcome back to Ada Universe TV. I greet and I salute all of una well well. If na the first time wey you dey come across my video be this, you never subscribe, abeg follow me hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. God Almighty go bless una for me. Make una no forget to dey press the like button and notification button, so anytime when I put any program, you dey among the first people you come see am. Make una still dey follow me dey share my video. Abeg, make una dey join me for my Facebook page wey dey call Sonia Talk and Go. Make una still dey share and leave una comment for the comment section. My wonderful people, make una listen o. The matter wey we carry come today na about Uche Nwobodo. Uche Nwobodo come post for her Instagram page sometime 2 months ago. Come dey talk say, he come talk say before she get belle so, this pikin wey she carry so, say e get one sickness wey muchi people throw put for her body wey e dey worry her. Say even doctor come tell am say this sickness wey she dey so, say medicine no dey work again. Say make she go meet her loved ones, make e go write her will, because she no go fit survive am. Na wetin Uche Nwobodo talk. When she come go house, she come begin dey write her will, dey go stay with her loved ones. He say, but God wan come help am, she come get belle. So when he get belle, all those bad blood wey dey body, some of dem come comot o, the belle come make am refresh, the belle come make am well. Everything wey all those muchi muchi people plan, those devil plan, e no come work for her body again. Say make everybody help am thank God. All the thing wey come for her body, say everything don finish, everything don go. Everybody come pray for am. Now, my people, Uche Nwobodo don born. She don come do another testimony again. She come post her pikin with herself again. She come dey talk again now. This one na the second testimony o, after that first one wey people don pray for am say, "Ah, thank God say you make am, you well." Now, she come post another one. Me and her dey talk so today. She come dey talk say the muchi muchi wey dey for her village, dem dey worry am o, dem no let am rest. The muchi muchi wey dey for her area, dem no let am rest. He say muchi muchi people no let am rest for night, dem no let am rest for afternoon, dem no let am rest for evening. Say dem no dey let am drink water, put cup for ground. He no know wetin e do people. Me, I come dey talk say, ah, wetin Uche Nwobodo come do village people so, wey dem no wan let am rest, dem no wan let pikin rest. But she come come out, come tell dem today say devil is a liar. Say she still dey alive, and her baby still dey alive, and her baby is kicking very well. So everything wey dey plan, say dem go take their head carry am, say but she still dey fight the battle. Say the battle never end o. Say muchi muchi for their village, from his society, from his area, say dem no let am rest. He say dem still dey worry am. Say she still dey fight the battle. My people, na only Uche Nwobodo go fit talk the battle wey she dey fight. Na know say na who dey inside battle, na him go fit talk am. Na she still come out come talk before, say she don dey okay, e dey fight the battle. Thank God she don born the pikin, the pikin don dey grow. But for me, the pikin still small. Her baby still small. This one wey you still come out say you still dey fight the battle, you don win the battle, and you carry your pikin. Come be like say you dey remind those muchi muchi people. I no know how una see the matter o. But for me personally, as she don first post am before, say na when she come get belle, she come well. Thank God say she born her pikin, she for rest. This one wey she come out again, come dey remind those muchi muchi people wey dey worry you say you and your pikin still dey alive, still kicking. See the beautiful, lovely girl wey you dey post now. This is your baby now, wey you dey post on social media again, dey remind those muchi people. And you personally, Uche Nwobodo, you know say muchi muchi people dey worry you. Na so you talk am, because me, I no dey there. You say the witch for una village, dem dey worry you. Muchi muchi from your area, friends and family, dem dey worry you, dem no let you rest. And you know say muchi muchi dey worry you. Why you come still dey come out dey remind dem? Come be like say dey remind dem say, "I still dey alive o, una no fit do anything." Una know say dem talk am say, Bible talk am say, no try devil, because devil still get power. No tell devil say you cannot do anything. For me personally, Uche Nwobodo, I for say make you relax. Stop bringing up those story again. Thank God for your life. Say God don save you. Those muchi muchi people wey you talk say dem dey worry you, dem no fit do you anything. Maybe na God, that way you dey sick so, na God say, okay, make you get belle. If you get belle, the sickness go go. That's why God make you get belle. That God wey make you still get this belle, the same God go still keep this baby alive for you. Those muchi muchi people wey dey talk so, dem no go fit do you anything. So far you believe on your God and your hand dey clean. So me personally, I for advise you say make you stop to dey bring the issue up about the way muchi muchi people dey worry you. Just face your church, face your life, dey pray. Everything go dey okay. Because e no go down where some people say, some people dey comment, dey talk say every time you go dey bring how muchi muchi people take dey worry you. So no be only you and muchi muchi dey worry. But una know say everybody dey handle e thing in a different way. Maybe the thing dey worry am well well. Abeg, all these village winch people and all these muchi muchi friends and family wey dey worry Uche Nwobodo, make una leave the poor girl alone now. Abi na only Uche Nwobodo na e dey? This girl say dem dey worry am well well. Say dem wan kpeme her enemy o. Say dem no let am rest. She post am for there. Uche Nwobodo say she don tire. Say but God dey fight her battle. So all these muchi muchi from village people of Uche Nwobodo, abeg make una leave Uche Nwobodo alone. Make una allow this girl rest and be. May God give am strength and love and health, good health. Make she for take train her pikin. See the lovely baby pikin wey she get. The pikin fine well well. People wey dey disturb Uche Nwobodo, make una leave Uche Nwobodo alone. Uche Nwobodo don cry come and say muchi muchi people no let am rest. My people, I no know how una see this matter o. As Uche Nwobodo come dey come out, come dey talk the thing all the time. E good or e no good? Because she's always dey post am. This is the second time wey she wan post am say muchi muchi people dey worry. And make una no forget, they say the person wey Uche Nwobodo born for, na wetin dem talk o, and she still show am, because me, I see the boy. They say the boy na small boy. Say the boy na small pikin. Uche Nwobodo, na you we dey ask this one so. The family of the small boy wey you born for, they approve una relationship? Because person no know where problem for dey come. And that small boy wey you dey follow, e get girlfriend before wey be say e leave the girl come follow you. So na all those things you go check. Say, okay, the family of this boy, first of all, wey I born for so, they support or they no support. You go mark that place, check or not check. Then any woman dey for a life before, because some boys dey, girl wey dem don dey follow for 5 years, 6 years, they go come leave am if they see new one wey get money. The boy leave any girl for you because you no know wetin the girl capable of doing. So if you check am, Uche Nwobodo, your enemy, enmity dey come out for different different place. E fit dey come from your work side, e fit dey come from your village people, the way you talk say your village people dey worry you. E fit still dey come from the man side. So pray harder, my dear. May God deliver and help you. So my people, abeg, make una still dey follow me dey pray for Uche Nwobodo. Make all this muchi muchi wey dey worry this girl, make dem leave her alone and make dem leave the pikin alone. So na the matter we carry come today o. And wetin you think about Uche Nwobodo? If you know more about this girl Uche Nwobodo with her baby, as e say muchi muchi people dey worry am, they no let am rest. If you know more about this story, abeg help us drop am for the comment section. From Ada Universe TV and Sonia Talk and Go, we go see you again for my next video. Thank you guys and God bless. Bye.